«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Класс. Синыф. Класс башкирского языка. Башҡорт теле синыфы. Класс башкирского языка. Башҡорт теле синыфы. В Саратовской области появятся классы с изучением башкирского языка. Һарытау өлкәһендә башҡорт телен өйрәнеү буйынса синыфтар барлыҡҡа килә башлай. В Саратовской области появятся классы с изучением башкирского языка. Һарытау өлкәһендә башҡорт телен өйрәнеү буйынса синыфтар барлыҡҡа килә башлай. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».